Tulai cu zan tinte World Cup kan zoh rero hi a nuam nasa hi leilung tlunpi in a thlir rero mi a si. Kannih mizan ram khal sela kei cu ka ṭang ciamco lem lo i maw? Ṭanmi hi cu ka nei nain cuti lawmah mi ṭang a si lo, thudik hi ka uar i, thuhmaan hi ka uar i. Ei, ha, mizan i bawhlung sit tla kha cu ia. Bawhlung sittu pawl hnak hman in referee kha si si maw? A thiam bik pek ding tlak si. Messi ka hua lo kei. Ka huatmi cu an goal kilpa hau kha ka huat tuk cu. A lu ti vek ah, a lan ti vek ah, hei suai a tar khe. Messi cu thiam thek tho zat ka ti, ka uar zat, sakhi tlan vek, sakhi fate tlan vek si thek thawn. FIFA fapa te ding cu a awm rengreng ko. Ai, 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 FIFA nan ṭan dan ti cu a fiang ti, an lukawng pa kha, chip ruak kha. Egypt pawl han kol i si cun kha a dang ṭhe si si hmun le hmun an a thupte rak zaihtu khawm hoi khaw kha news dang a zau la. Ai, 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 a rengreng a ṭanmi nei dan si lo cu FIFA cu hruaitu pakhat an si tikah ti. Argentina in von kol vele te si khan a kut a hon beng sunzom zik i a sup a thei lo i kha phak a von ti von beng i a kiangkap zo i kha cang lo te um sal kha, kha chip ruak, pu chip ruak kha. Kha mizan i ka ron post kha. Ai, Argentina fans a sala cu mizan ah kha cu kei cu tuizing in si cun ka suak hngal ding. Ia te le cu an neh dan kha. Si e, a fimfim bawhlung si cu a fimfim si an nih Argentina player pawl thiam lo a si lo i pakhat hman. A sit rori ahcun Egypt pawl an neh deuh. Hmai thlen hrimhrim tla kha cun ai an buai vovo si maw, Messi tla kha cu a caan ahcun zaang a fak si si maw khami a thawpi a rak suah man. Ka rak lo ṭan hai nasa ka zoh i Messi cu kei ka uar si, Ronaldo tla ngai ten te a tar tuk thang i uar um vak nawn lo. Amah hlanlai a fan ka rak si ruangah khan ka tang men si. Hiti sit rori ahcun Messi cu a ṭha ka ti rori. Cule tu i ṭhangthar ahcun Haaland hi ka uar lala. Haaland hi ni hi a sit dan deh yang lo hi. A skill khi ṭha zet. Mizan ahcun si, Messi fan pawl khan nan thei ding i, a referee kha cu malte cu fair lo deuh nan ti ve lo sawm ti malte cu. Kha kha cu malte cu uat ding cu um deuh in ka thei. Aha. Khat lo, khat lo, AFP von on tla cun a news tinkim a si ko e. A fair lo dan kha referee kha ti lawnglawng kha si. Culen mizan ah khan politics tla tampi bawhlung sit ah khan a lut kha nan hmu ko ding. Curuangah hi World Cup hi remnak an tuah sawn an ti ahhin remnak sawn loin buainak sawn te hi a suakter sawn ke mi ti tla kha ruah ding tampi um in kei cun ka hmu i minung cu ziangtin nannih in nan ruat ve ti cu ka thei lo hi. Curuangah a rak thupi tuk i maw World Cup hi cu khat lei khat lam ṭan ṭheh kha si tikah ṭan hi a rak nai i cucu si. Referee hi fair takin ṭuan hai sala, culen Argentina tla an sun si le cu an sung si kei, an neh si le an neh si kei. Tu cu referee pawl hi an fair lo lutuk i a World Cup zoh nom ding hmuahhmuah hi a zoh nuam lo ṭheh si lawm. World Cup ti le hi kan hnan kan rak thei si, a na a zi ṭem nong kim hin cun zoh lo le kan um thei si lo hi har zet. Pakhat pai rel vek. Phone nei ringring i phone siat cu uite ek suak hna pon in a har deuh a ti vek hrawnghrang si. Fair takin rawh si din referee pawl hi ṭha takin mi khal foul pakhat an pek si le pe ve si le. VAR i zoh ding a fial mizan kha Salah khan a request ko. Khami tla kha cu CA zohter men sal an lungkimnak ah ti. Khami foul an pek lo dan tla kha ṭha deuh in run langter awm tak si. A cancel hmak cu maw, cu sin, khami i a kut cross a ron pek i an coach kha kan coach pa khan khami khal kha i ya lo dan i a feh dan vek a si cu kha rematch maw, reviews kha an ron dil mi kha si mai i colh sung ding kha. Cu khal kha an duh cuang lo i an ron cancel top i a mak lawlaw si thil feh dan hi zoh rero cun. Curuangah Messi fan hi cu ka rak si lo hi cu ka lungawi ko in ka ruat sawn men cun a. Nan reh tuk lam ka ti aw kho, rong huk dum do ding nan si nain FB khi kan zoh tikah a ṭhenkhat cu phuhrung aw deuh in nan rak um deuh ruangah a si ding ka zum. Ziang khal nan rong lang duh lo. Hai. Kei Ronaldo tla khan sunzan kha ka riah sia lo pi. Ia te le cu sung ding tla kan si sia. An bek pawl kha ia thu lo lak si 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 ti ngaihnak um lo. Ronaldo i anih tla a putar ve i si, a cak ve nawn lo nain huhang cu nei ve lai rori ko ni khal cu. Cucu si an dung bek pawl kha an thlah dah aw tuk i cumi kha ruangah khan an sunnak kha si. Tuai awk thar kha an nei lo cu Argentina vekin an beidong lo, beidong ol tuk deuh si ding. Annih Argentina cu mi an kha an beidong lo i a ti le annih cu in bawmtu ding he a um ti hi an thei ringring cu a tikcu caan te ah hin maw phik an ti an kut te ti hi an hon ti kha cun referee pawl hi uite ek suak vek an si, ziang tikah foul ka pek ding, ziang tikah yellow card ka pek ding, ziang tikah red card ka pek ding ti rori hi an ruat i tui an sitpi dingmi pawl i interview an tuah tla ah khin an hruphrulh lutuk i a ti le annih cu ṭanpi ṭha tuk an nei ti hi an thei i maw. Tui Morocco thawi an sit ding khal hi, Switzerland thawi an sit ding khal hi, an rak hruphrulh nasa ciar ho kho. Ia te le, an cu FIFA i fapa te hi um kiar ki kho, cunah hin si deuh i. Curuangah a fair takin si thai sala World Cup hi a puitling ding, a pi ding nain a fair lo tuk i maw, duhsakmi bik hi an neih ruangah si i a poi nasa kha, Egypt lam i an fans pakhat nu i run rel ve khan. Duhsakmi hi nei cing te tla hin Argentina tla hi an tla kei mual hi an pho pang pei maw FIFA hi ti tiang kha run ti kha. Tu hmanh a mual a pho tuk zo kha. Egypt pawl tla mi an sung rori an lam ṭiamco an hni ṭiamco men kha. Ia te an thinlung ah cun man nih rori an ruat men i maw. Salah kha khami tu i foul a run khami Argentina pa i khami Egypt pawl i mawi tak i an kol i khami a ke a pheh tla kha khami foul a pek si cun Salah kha foul pek ve ding ngot si kha ti khan thil cu feh dan si cu. Curuangah tuiṭum i World Cup hi cu maw World Cup khal a si lo, World i vai pawl i thingpi innak World fate. World camat si. Ziang khal si lo. Cunah a pi cang lo tuk. Cun kannih cu coach hi kan nei zo i maw, an goal khi an thlau a remrem tuk zo i Ronaldo hi cu. Messi a dam sungah khi zat goal a goal a si ahcun puai tuahsak ṭul ding. Cuti vek a si. Ballon d'Or ti vek le ziang lo ti kha cu mimal a si. Leilung tlun i an zuam awk dik bikmi cu goal kha si lo, sam zuam awk bik ti. Mizan te Messi kha goal a ngah lo, Argentina pawl kha goal an ngah lo sala cu Egypt an neh ding si ti. An zuam awk bikmi cu goal si, goal tam bik kha a ngah i a tawk zo si ni cu ti leilung tlun ah goal kha metcang ti remrem pi kha a ngah zo i kan ṭanmi khan tawk ko. Tuiṭum i World Cup ngah ding cu si ruah lo pin an ngah ding ka lo sim. Argentina an ngah lamlam zik lo. Fan pawl kha ka lo sim cia hai. Ka rel sual zik lo. An ngah lamlam zik lo. Khati vek maw? I thuhman lo i um ti vek kha cu an tluang dah lo. Cun an ngah lo ding ti kha ka run rel duh si. Aw, cu thudang sala. World Cup thuhla cun thudang tu cu leilung tlunpi in nan thlir ruangah in run fial tu tete, in request tu tete an um ruangah ka run rel ding. Ngai uh ṭha ten. Kan Falam hi tu ah tampi, mipi tampi an tlung ni tinte Falam ummi khan hmun dangdang i ummi pawl in kan Falam kha kan ngai zet i video kha run thlah zei co ringring uh. Aw, mi an tlan an thlahmi kha kei nazi 3 sung lai ka lo zoh hai, vei hnih vei thum lai ka zoh. Mai suahnak te, Falam te kan lo theihngilh lo. In siatmi tete pawl kan hmu sile cu kan riah sia zet. Asinain kan Falam cu tundin sal a si ding. Pathian ih thluasuah kan dong ding. Airport tla an zoh zo. Airport a rak tisetu pawl khal kha nikhat khat ah khan airport hi ṭangkai zet nan run hman ding khal kan lo beisei. Kan Falam hrang lawngah si lo, airport hi Chin Pyine hrangah kan sorbawk zet dingmi a si ti hi kan theih dingah thupi zetmi a si. Lampan sattuai i leilung, leitlun, leipar i kan vak ker ko re, fur i khualtlawn a har dan kha kan thei lo sawm ti. Cumi ah tu ahcun duhtawk in Hakha lam khal in seh, Rangoon lam ihsin ra zam zui zo ding i direct in duhtawk in sumdawng pawl hrang khalah nasa takin a ṭha ding i tlawngkai pawl hrang khalah kan cangkang vivo ding ti hi kei cun ka hmu. Culen kan tawhlanyi hrimhrim hi a feh dan tete pawl hi nan ruat rero maw? Vanzam a nei tlat i kan Kawl ralkap pawl hin nih hi. Vanzam a neih tikah cun ziangtin so hi vanzam cu kan neih thei dah ke maw timi hi ruat ding a um. Mipi harsatnak an pe, kan pe rero men lo sawm ti hi ruat a cu zet lo sawm kha. Ṭhenkhat kan unau politics, kan unau khatlam ka ti men ding cumi pawl khal i an run rel kha zoh rero si le cu a ṭhenkhat i nganmi tla kha siar nuam zet a um in ka hmu i cabuai par i remnak tuah thei dan te hi a um maw timi tla hi mi tampi cun an hmu i kei cun khavek kha ka run. Nitin te kan ralkap pawl maw nan thi ti kan thei ringring ah hin ti mi pum, Chin Pyine hrangah cun nan pum nan pe e, Laitlang hrangah cun nan pum nan pe ko nain kan lo ui lawlaw si ko, rel ding a um lo. Tlangval ṭha ṭha, fala ṭha ṭha nan nunnak an hon liam. Kan ralkap pawl in le ui lo taktak in vanzam in nan sakhan pawl lo phawm rero hai fawn ti, ti ngen a um lo. Khamnak ding le kan nei lo cu maw ti ngeina um lo cu. Ruahpi sur lak i thingpar in lungto i thawng kan khum lai lungto in ruahpi sur cu kan kham thei i lungto in kan thawng in run thlak sala kha vek pungsan si. Curuangah hihi ṭha teih kan ruah cu a ṭul ding, mipi tuar lo dingin mipi ralkap kan si ceng cun ṭhenkhat cangan pawl le ṭhenkhat online i rong au pawl ṭhenkhat kha mipi pawl kan tuar ta cengceng nan ti i tuar ta cengceng tiin kumkhua maw tiin nan tuar ta ding. Ziang tikah so kan ram hi a ṭhat, kan Chin Pyine hin nehnak kan hmuh ding. Kum ziang maw zet so tu ah hin a rak ding hmasa CNA ka ti men ding. Kum ziang maw zet ha kum 40 le ti. Kum 30 le ti lai an ding zo i tuni thleng tiang a ziang so ṭhathnemnak a um kan Kawlram, kan Chin Pyine ah hi ti. Ziang mi so ṭhathnemnak an thlenter. Remnak an tuah i, remnak an tuahmi tu ah zianghman sorbawk ding um loin harsatnak a rong thleng thotho i. CDF pawl khuatin tlukin ding i, ram, hnam tin tlukin an nan ding i. Tuni thleng te ziang so run thlen, mipi pawl tlannak le inn le lo siatnak men lawnglawng si lo sawn thlen. Kawl ralkap pawl hi an thinlung an sawh taktak ke, zalennak hi in pe taktak pei maw timi hi ruah ding a cu lo sawm kei cun ka hmu. Culen tulai ah thuhman khal si, thuhman kan rel lo a si ahcun thuhman kan theih ruang rel ka si, ka run rel ding. Kan Falam fehnak ding khi Laikua lam i si fehnak khi a um ta i ti. Rulbu lam siseh, khenah lam i si fehnak lam khi kan unau pawl, CNA pawl khan get nan tuah tikah mipi pawl Falam lam i feh ding kha tampi kha nan siang lo i nan kham tikah mipi an si, ralkap an si lo cu maw, tu i nan khammi rero pawl hi a kiangkap i ralkap an um si, thudang va si sala. Khami nan kham i feh nan sian lomi kha a san pakhat hmam lo ho kha u le nau ṭha ten ruat uh. Falam mi khal hi Chin Pyine thotho ho, Chin mi thotho ho kha kan si. Dam lo in pakhat khat um sala hmun dang i hel ti tla anni hrangah harsa tukmi si. Ṭha ten rak ruat uh. Fimvar ten khur kha ruat uh cu ho kha. Khami ket nan kham rero ruangah khan zianghman hlawknak khal pakhat hman nan nei lo. Ralkap pawl in siat duh taktak in hong bei sala cu maw, zianghman nan kham thei cuang lo ding. Cu ruangah hin ṭha ten kan mipi harsatnak pe aw rero, Falam mi si ruangin nan harsatnak nan pek hrim tla a si ahcun a poi tak dingmi si. Cu ruangah Hakha Falam ti hi thinlung hi kan nei nawn lo pei uh. Tuah ka sim zo. Ṭhenkhat Falam ah harsatnak tampi ralkap in a hon pek i, CNO, CNDF siseh, kan Lai ralkap ṭangrual in nan rak do i, ziangzo pawl an tel ti cu kan rel lo ding i, cumi si tikah Hakha ah raltlan tete an ra i, Hakha nu le pa in nan rak enkawl ṭha zet. Lungawi um tuk. Cuti vekin ṭangrual vivo ding kan si i, tuah Hakha ihsin Raltlan tete pawl Falam ah an vong kir sal tikah mipi ṭhenkhat in lansik nei lo ti vek tete tla Hakha nu le pa in nan rak bawm ti vek tla kan thei i a taktak a si khal ka beisei i u le nau cu khati ṭangtlang ding kan si i mipi hi hua lo sala ti kan ralkap pawl khal in hua lo awk la. Cucu a ṭha. Damlomi pawl an feh i cui an fehnak ah nannih in nan rak kham timi cu thil cang thei si lo cu ruat rero awk la. Damiah vek pungsan nan si thlang cu maw? Mipi in ziangtin so an lo duh thei ding, ziangtin so an lo ṭan thei ding, an lo support thei ding ti kha ṭha tein kan ruat pei uh. Ṭha tein kan unau CNA lam pawl kha Laikua in an ket tuahmi khi a kiangkap i ummi Hlawnceu tlangtluan a ummi ṭhenkhat hrangah khin hnoksak ah a cang pang kei maw ti kha kan ruat pei uh. Curuangah nan feh lui, nan kan kir uh kan lo ti i nan feh lui si kan lo kap ding ti tiang i nan timi khi ruat tik uh. Minung thinlung pu khal a si lo kha vek kha. Kei cun zaangfah ka lo dil si. Curuangah zalen takin Falam hi tuah hin a ti sala ralkap in in uk a dik ziangah ti sile cu ralkap in a lak a si si, si lo maw? Cule tuah hin ralkap in Falam hi a uk ti hi um lo, a uktu le a iang lo thuneitu taktak cu anmah Falam khuasung mi thotho an si ti tla ṭhenkhat i an rel kha. Kan mit in kan hmuh lo ruangah an relmi te kha ka run rel duh si. Hakha khalah siseh tuah hin ralkap uknak thotho ah nan tang lai thotho ho kho. Curuangah hin a thupi bik a cu kei cu ka au rero kha. Falam siat hi kan siang lo, Hakha siat khal nan sian lo vekin kan siang lo. A piat ten kan rel mai ding. Curuangah hin siat lo thei sungin khuate pawl khal raltlan rero ṭul loin tuifurpi ah kan Hlawnceu tlang ṭal le Thlanrawn lei ti vek pawl kha teh inn a ummi sunte ti vek teh an tlung thei maw? Kan thei lo i. Furpi ah cangvat lakah hin tuah hin nu le pa harsatnak an tuar ho kho. Nanmah ralkap pawl harsatnak nan tuar cu thudang va si ta sala, mipi pawl harsatnak tuar tiangtiang kha cu ṭha tei nan ruat sal cu ṭul in kei cun ka hmu si. Curuangah a cang thei a si si le Falam mi a si ruangah khan kan hua lo ding i, Hakha mi a si ruangah khan kan hua lo ding i, lungrual zetin ke kan kar tlang pei uh timi kha kei cu ka duhmi a si. Ralkap pawl an sual tuk i, thunau bangah ka sim zo. Falam khalah seh an sual tuk i, tu ah a tlungmi sun tete pawl ralkap an kai i, an hrem i, an ti si le CNA pawl, CNDF pawl ṭangrual in kap uh. Falam inn le lo a siat ṭheh khal seh mipi in kan tuar mai ding a poi lo. Tu ah ralkap pawl an sual lo i, an sual lo lawng si lo in tu ah hin ti ṭhat hna an rem rero, anmah i an siatmi lala kha anmah in an rem sal i, cumi tiang kha si tikah ruat ding tampi um. Asinain kan thinlung zate cun ralkap cu kan rin ding cu kei cu ka duh cuang lo. Ziangahtile Kawl ngian timi cu kan thei ringring kha. Curuangah hin ralring fehfeh in kan um ringring pei uh. Asinain kan boruak i a zir lo tuk le kan sinak a zir lo tuk a si ahcun theihthiam hna tla hi nei ve phah phah sala cu a ṭha in kei cun ka hmu. Tu Surbung Airport tla an hon cei mawi sal ding ṭha tei tuah an tum an zoh ṭheh zo. Kan Laitlang hrangah ṭhathnemnak tampi thleng hram seh ti tla hi kei cun ka duh i, Falam ah tla sizung a um sal ding i, mina tampi kan zoh ding i, kan zoh aw ding i, cumi hrangah lamzin ah tu ah hin ralkap pawl check gate i kan feh si le cun zalen tan kan feh i, kanmah Laitlang kan mipi ralkap pawl sen hnen i kan thlen a si le maw, strict tukin nan um timi tla hi kan theih tikah ruat hnik uh. Ṭha tei khurkhua cu nan ruat ṭul. Upa pawl, hruaitu pawl, rak sim uh. Thudik a si ahcun a kaih lo tukmi si. Curuangah lamzin kha kham hlah uh. Tluangten feh hai seh. Laikua tla, lamzin kham tla ṭul nawn lo. Nan duty si le cu duty men uhla. Ziangte mipi kiltu nan si vekin kha nan fehnak a ralring uh maw, bom ti vek tla hi nan palpang kei i, tiin. Culo si le, ziangmawti bom kammi ti vek te tla nan rak neih pang a si le, nanmah in ṭha tein mipi kha sim uhla. Thianhlim hna kha in tuahsak uhla. Ziangahtile khanah a ralkap pawl tla an um nawn lo, buainak tla um nawn lo tikah khami i zin kha phih kha a ṭulnak kei cun ka hmu lo. Ziangahtile cu khinah tlangtluan, tlangkhua ihsin siseh, a rami khal siseh, Aibuk, Ṭiahdai, khemnah, Rulbu lampang siseh, damlo in pakhatkhat um sehla annih hrangah an fehnak a si. Va hel rero kha petrol man le khung tuk, datsi man le khung tuk. Nau le pawl ṭha ten ruat uh. Kanah duty tete pawl kha siseh, duty kha a ṭul nawn maw si? Ziangahtile neme hi kan control thei taktak cuang lo pi. Curuangah mipi harsatnak kan pek mennak cun kan rak kian tum pei uh, kan zaangfah ten kan rak kian pei uh timi kha ka run rel duh si. Cule media pawl, kan cathlah le kan yala hruaitu kan duh ih khatlam ih kan unau, kan pu le pawl kha nan thurel kha kan rak ngai tikah, pacang ṭha ih thurel dingah cun a awm ang lo nasa si nan run relmi pawl kha. Thil luan ciami, buai na duh si le thil luan ciami ruat aw an timi kan pupa ṭom ih kan rak relmi, kan rak hmuhmi kha si. Khi thla ziangzemat maw reimi ta kha nan hom phorh sal ciamco ih nan thinlung rung lang sal cu maw khat lam khat ruat aw la. Nan thinlung ah khami kha a tang ringring ih, cule nan mawh lo dan le nanmah sawn kha yang so, kan mawh lo zia, nan mawh lo zia siseh, ziang vekin thil pakhat khat rak thleng kha nan tual hmai khan nan rak phiat aw fai verver cu maw? Kha Chin na deuh ron sim kha, kan unau khatlam khal khan kha kha ron au ve aw la. Ziangahtile a luan cia zomi cu luan cia in ne feh men sehla a ra dingmi tikcu caan sawn ah hin Hakha e, Falam e, Thantlang e, Tidim e, tiin thleidannak pakhat maw um lo in kan tlawng aw hai ding ih zalen takin kan um sal pei uh ti saduhthah in an au rero lai ah hruaitu pawl in ruah lo pi in khati vek nan ron phurh suak ciamco ding kha, khi cu a mak taktak si ruah. Kei cu a ka ngai kha maw? Nanmah lo zoh ah le smart tak nan si a ka lo uar hai tak. Hmante von rel ahcun rinsanmi kan Chinpi ni hrangah ka lo ti ka lo beisei hai zet, nan fel hmel zet. Nan but timi kha a um tlat. Khami nan ron relmi, a rong suakmi, mipi an ron lo sutmi ihsin thuhmaan kha cu felfai tak an ron rel vohvoh ding a si nain lehlam A saih le B saih deuh ih rel, nan ron rel le nan ron sim kha cu, cu tlunah thil luan zomi si bet lai cu maw khami? Ral do aw ih lungto in kan phom ih an tlan ti vek tla kha cu thil cang thei khal a si lo. Nauhak suak pekte man lo zum zuk lo. Khati vek kha kan si vivo tikah ziangtin so ti remnak cu um lo ding. Cu ruangah hin maw u le nau ṭha ten khurkhua kan ruat sal pei uh. Meithal kai vivi, kan meithal kan von kaih vele te hin kan hngal lo pei uh. Nangmah hnak upa kan nungah Margaret pa kha KD duty pawl in ṭhaiṭha an tuahternak ah ka au zo. Dammi a hnakin nan sual deuh ka lo ti kha. Pastor hman kha nan kher nawn lo cu maw? Ziang ruangah so ti si le cu hngalnak in a lo uk cu. Khati vekin ziangtin so ral nan neh dah ding? Mipi pawl riahsia zet in an um ih mipi pawl mitthli tla in an umter aw ka, ziang tikah so ral nan neh dah ding? Ruat hnik uh. Ziang tik hman ral nehnak hi kan Chinpi neh ah khan a piang dah zik lo. Lungrualnak khal le um dah si lo. A luan ciami thil kha kan phorh ciamco ih kan hruaitu pawl si le thu lo lak. Ziang tik hmanah hiti vek cun nehnak kan nei dah lo. Curuangah a thar in kan tuai thar aw sal le pei uh. Remnak tuah dingin maw, pakhat khat maw, ziangtin si maw? Thantlang khuapi khal hi din thar sal dingin ziangtin so timi kha boruak sawn hi ngaihtuah sala. Meithal lawnglawng in kah le siatsuah awk ti vek maw? Hiti vek lawnglawng in teh hin kan ram hi a ṭha pei maw? Kan Chinpi ne lawng hi teh ziang ti ve, hiti vekin teh nehnak kan co pei maw? Ralkap in pawl in le uaithual in bom in thlak, pawng zanga rit ti vek kan hmuh dah lo mi in nasa takin bom in thlak ringring fawn si. Hiti vek zin in mipi hi tuar ding hi teh a ngah pei maw? Kumkhua kan ruat ding pei uh. Curuangah hin ṭha ten khurkhua kan ruat pei. Mipi harsatnak kan pe lo pei. KD duty pawl khal kha siseh. a cang thei tawkin mipi pawl hi biakdan kan thiam pei. Ralkap pawl hnak hmanh an sual deuh ti tiang thawngvang kha kan theih tikah cun a poi zetmi si. Ralkap pawl hnakin nan sual cuang a si awk ah, iangah so mipi ralkap nan si man um, mipi ralkap cun mipi ral ah nan cang sawn kei cu. Kha kha ṭha tein kan ruat pei uh ti kha ka run rel duh. Curuangah Falam tu a ṭha zo, khatlam khatlam ihsin an tlung rero ding. Khai an tlun ruah khan Falam mi a si ruangah khan hriamkai pawl khan rak hnok, iang so, hmuhsuam le iang loin um hlah. Kanmah Chin pi neimi te kan si timi thinlung Chin aiawh i ralkap na ṭuan in na feh ceng a si le cun khai a tlungmi le a feh a suksomi kha kan Chin mi an si ti thinlung nei tein kan thlah zalem pei uh. Kan kilkhawi sawn pei uh kha, tluangten maw, tluangten kan ti aw pei uh. Tu cu kan hruaitu khat lam khat lam i US lam maw, Canada lam maw, Europe lam i ummi pawl hi ṭiṭhung ṭho in nan run au ciamco, nan au hi le thuphan i thuphan nanmah cu hnangam takin khinah nan um hai i. Kei cu zozo ka ti lo. Kan Falam mi khal seh, Hualngo lam khal kha siseh, CNA lam khal seh, zovek minung khal, hmun dangdang ummi i ummi, ram thumnai ummi pawl kha nanmah cu zalen tak ah, zalennak ram ah nan um i, mipi ziangmawzat harsatnak a tuar ding pawl khi nan hmu lo maw? Nan kahter rero. Kan kham ding, kan tai ding, kan siatsuah ding nan ti. Mipi ziangzat so harsatnak tuar ding, mipi pawl le an mitthli tlaknak kha kan rak thei pei uh ti kha. Tuisun ah mi ziangmawzat an request um ruangah ka run relmi si. Kei cu mi zohman huatmi ka lo nei lo. CNA tla zohman ka lo hua lo. CB pawl tla zohman huatmi ka nei lo. CC kha remnak duhtu pa ka si ti kha ka run rel duh. Mipi an tuarnak zet zo i mipi pawl hi zalen thei dan ding hi in ngaihtuah sak sal uhla, lam in sial sak hram uh. Bom ziang ti tin si maw nan kammi ti vek a um pang khal a si le, khua pakhat in an lo dil i kha nan tlan ding a si le, zaangfah tein bom maw kammi pakhat khat tla kannih in zianghman ralthiam le kan si lo tikah in sial sak ta uh la, neme tan si in tuah sak ta uh, zaangfah tein kan lo fehnak ding tete a si tiin an lo ti tikah nan ngam a si le rak feh mai awk la, nan tuar ngam a si le nan duh le nanmah nan thu thu si ko tin nan ti, nan tlansan men. Kha kha maw mipi ralkap kan si nan ti? Zoh hnik uh, mipi thih ṭheh nan hi poi nan ti lo cu. Mipi lo cawm hlah sal khuinak rawl so nan ei ding. Mipi lo cawm hlah sal khuinak ihsin meithal so nan ngah ding. Ruat hnik uh, a lo cawmtu pawl, mipi pawl, sponsor a petu pawl khal kha ṭha ten nan support mi pawl hi ruat hnik uh. Tunaite i nu pakhat i a mitthli thaw i online i a run thlahmi tla kha kan ruat hnik pei. Kei cu ka nung tla ka sim. Mipi tampi, ralkap tampi kan thazaang kan ngah a si le kan ram hi a ṭha ding nan ti thuphan. Mipi tampi ṭha deuh deuh in von um sala. Ramdang ihsin paisa tampi an rak lo thlak ding i mipi nan lo cawm ding i harsa deuh nan lo enkawl sawn. Cun hnakin nan neihmi sunte ah khin minung ziangmawzat ralkap nan neihmi sunte khi special dingin enkawl awla minung khal la bet rero lo in khatin enkawl ṭha men awla kei cun ka duh. Cuih a ummi sunte kha common room ah pakhat khat ral do khal le thiam vurvo ding rori khan zir awla. Cuihsin cuticun minung pali, panga, 30, 40 nan hon lak met betmi an rawl ei man khi thla khat ah ziangzat ha, kum khat ziangzat ha, cumi kha khawl in vanzam kahnak ti vek tla kha lei tum awla. Cuti vek sawn in cun ral tla kan neh mahna sawn in. Curuangah hin hmun him i a ummi pawl, hruaitu pawl, nan ṭongkam, kan ṭongkam kan ralring pei uh. Raltlan tete pawl hi an dinhmun hi, raltlan hi a har tuk. Nu le pa pawl hi an mitthli tlaknak hi kan theihsak pei uh. Inn tinah paisa kan khong ding ti tla cu ruat hnik uh. A kha nan khon rero ding hnakin minung na tampi tla kha lak rero ṭul lo pi. Nanmah le nan ramdang ihsi an lo sponsor thei tawk khan ding ve mai awla. Nanmah nam khat lawng khan Kawl ralkap pawl hi neh dingah maw nan nei? A teu an nai lo lutuk, manglam meithal kah ve kho kha si. Curuangah inn khat ah a ting li maw, a 40,000 kha 30,000 khal sala, Tuvek kan boruak ah hin raltlan rero cop in inn khat ah thlatinte 30,000, 40,000 hom pek ding khal kha a ol lo ho kho, ruat dik uh. Nanmahte nan thei aw ko kha, kha cakuatnak kha mi tuah pawl kha. Mipi pawl lo fial ruang i himi mipi ralkap ṭuan hi maw nan si? Mipi pawl hin duh zet i lo re tla an si lo men thei si. Lo support lo tu tla an si men thei. A lo support lo tu kha in support tengteu ti khal a thei lo. Zohman leilung tlun right kan neih ṭheh kan zateng. Curuangah khurkhua ziang ruah so kha kha nan lo support lo ti si le cu nanmahte ruat mai aw la. In support tengteng, in lo support lo sa kan lo kap that ṭheh ding a ngah lo, khuinah khalah a ngah lo, leilung tlun dan a si lo khami kha. Curuangah ṭha ten kan ruat sal pei uh, kan riamkai, kan ṭuan dan le kan feh dan hi a dik maw timi hi ṭha ten kan ruat sal pei uh ti kha ka run rel duh i, zangfah ten ti ka run rel mi kha lamzin ket tuah mi tete pawl mipi harsatnak pe lo dingin zalen deuh in in thlah dul sak uhla, cuticun punghman tein Falam lam i thilpur sum leilawn a duh mi tete, khuate si a feh a vak tawi mi tete pawl tla kha zalen takin in thlah sak uhla, cuticun hmun dangdang i ket um mi khal siseh, mipi harsatnak pe lo hram uhla ti kha kan ralkap pawl kha ka lo cah duh a si. Curuangah Hakha, Thantlang, Falam, Tidim zaten Chin Pyine hmuahhmuah him ṭheh seh. A cang thei tawkin mipi kha harsatnak pe tuk loin ziangtin ha ral do dan tla hi a um sawn lo maw si? Ka rel zo i, khuate inn ṭha ṭha pawl bom hon thlak i a siat khi, khi inn hon din sal dingah khin an fanu an fapa in mi kut hnuai ah zingah ithmu khawp lo tete in an va hlawh awk i an rak sakmi te inn ho kha si. Kan tuar ding si ko. Kan ram a ṭhatnak ding ahcun kan tuar a ṭul, mipi khon nan rak tuar a ṭul, kan tuar tuk zo. Curuangah hin hitivek rero in kum a rong liam ding, hmai kum ah nan ti, kum ziang maw zat ha tu ah hin. Curuangah hin kanmah hnak i ral rak do rero tu pawl khi ram hmun dangdang, hnam dangdang pawl khi tuni thleng tein zalennak an ngah cuang maw? Curuangah hin a thupi bik cu fim a cu thlang. Pathian in Bible sungah kan hmuh cu, kan hmuh vek khan, annih cu kan ral pawl cu kan rawl ah an cang leh ding ti vek khan maw? Kan rawl cu, kan ral pawl hi rawl in petu ah an cang thei ho kha Pathian in hnatlak i kan um si le. Tu vek zin in maw kan um a si le, nangmah pakhat te pahnih ruangah khan maw, na hriamtlaipi pawl khal in thihnak, thih cu lo tla tampi thihnak an tong ning. Kan nundan a dik maw, kan zoh pei uh. Rawngbawltu ti vek khal zah kan neih nawn lo hnu a si ahcun maw, kan nundan hi cu maw, dammiah kan si zo ti kha ruat hnik uh. Pathian thu thangṭha simtu khal kan khel nawn lo cu, ralkap sual kan ti, kan au rero kha, kha hna nan sual sawn si. Ṭha tein kan ruat pei. Curuangah netabik ah zangfah tein, zohman kei cu huat ka nei lo, zohman A saih B saih rel kha ka duh lo. Remnak um seh, kan Falam te tla tu ah an tlung rero, tlung seh, hninghno in um sal seh, bazar tla an to zo, inn le lo tampi tlun lo mi, a tlung ngam lo tla an um, ṭhenkhat cu tlung ko uh, kan Falam tla him seh, airport tla ṭha tein um seh, pangai zet in um ko seh. Cuticun khatlam khatlam, Hakha, Thantlang lam khal seh, him seh, kan zaten mipi ralkap pawl khal kha Pathian lo hum hai sehla, cuticun kan ram hi ṭhatnak in Pathian in ziangtitin si maw khua in khansak leh ding i thla kan cam tlang cira pei uh ti kha ka run rel duh si. Curuangah tu cu FIFA World Cup lai si kha, curuangah kan ṭanmi kha kan ṭan ding i ṭan dan te tla kha thiam sehla ti kha ka run rel duh si netabik ah. Cu si cu nan zate in kan i sun si ruang sun ṭha uh. Neta ah kan tong leh sal ding.